Tongjei Maril Sempide Haiduna Khoisaunaraba Miyamna Manipur Lengakta Lambi asi National Highway amagi thakta onkhattuna Semjin binaba taksiladuna Kaukiba Pung Nifunipange Tongjei Maril Bangi Firep Hena Chesin Hankibaga Loinana Mapung Fana Sem Saakhre Lengakna thajaba pikhrabasu ngasi fauba Hanna yengbidrabada Khoisaunaraba Miyamna Tongjei Maril Ol Kasar Rota Thasigi Tangkun Mangagi Numidangwairam Pung Taruktage Pung Nifunipan ki total Bandh Hounaba Rongmai Naga Youth Organization Manipur RNYOM amasung National Highway Surveillance Committee NHSC ge apun batim na ngarang lauthokibane lambi asi semjin biu haina lenga kina kong yawhalaba fawbada thajabatang piraga thabak tawraktabadage haukiba megi tang 18 da RNYOM na Bisnupur dage rengpang fawbage kilometer 3.9 manga sangpa lambi paringasida Bandh kauduna khongjang jangsan ke Adubu thaduma kitang kun humdoida Manipur lenga ki Works Minister unaduna wari sannaba hairakpadage thadu kitang kun mathoida bangi khongjang handoke Adubu Minister ga unaba tu da pirakhiba thajaba singa si fawba thabak tawon thokri haina RNYOM ge Secretary General Ripuilan Panmaina pendaba phongdoraklei Sathagadauriba Pung Nifunipan gi banasi gi matangda paladuna Ripuilan Panmain Hayeng dake Kaugadauriba Banasi Miyamgi Manipur Miyamgi Interesta Kaubuni Imphal Ziri Lambigi Irang Thong Tatkibadake Haukiba Matam Kayadake Tongjei Maril asi alternate road oina Lengakna sizinaduna Malpuba Yauna Gari Kaya Lambi asida chatli adubo repairing work Taudaba Luinana Komjau oina leiriba pothole sing Semjindaba amadi Jingleba Kintarak Pasing Lauthok tabana hena lambi asi nomu ki fibam sokpa henjilaklei maramaduna lenga asina pikhiba thajabatu manghandana thubada lambi asi National Highway amagi thakta onkhattuna semjin biu amaromda sathakadoriba banasida ana laying yauna essential service singi oinidi komthokani haina RNYOM ge General Secretary Ripuilan Panmaina makhata ke panbayai lambi asi ge hauji oiriba fibam Ngarang Rongmai Naga Youth Organization Manipur amasung National Highway Surveillance Committee ki apun batimna haktheng na chatuna yengsan ke